Phainai 8 January tangsalo CAA no sejawi Khumulwng amchaio palaijaknai Black Day. Chasalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi o koktwma saklaikha TSF ni General Secretary Hamulu Jamatia. A salni kokthum pandao TSF ni General Secretary Hamulu Jamatia no karibo manjakha TSF ni kubun adongrok. Chwng tini press conference ma aswk koma hai si. Chwng jotoni sigo 2019, 2016 ni simi chini movement against CAB, Citizenship Amendment Bill. Chwng amno tei kaisa chini movement kotor kaisa norok jotono nugwi mankha na. Tripura hasteo simi ya, North East gwnangwibo chini movement nukha na. 2019 o NESO bai ringjak North East Bandh. Norok jotono witness khai khana. 8 of January 2019. North East gwnangwino chwng strike call up khaimani. Tripura o chwng TSF initiative nakha. Tei Tripura haste gwnangwi Citizenship Amendment Bill no twi chwng kaisa khorang tisalaimani. Tripura haste gwnangwi chwng aphro strike call khaikha. Chini main point rok nukha na Madhav Bari tei Dosram kamio Khumulwng chini TTA AADC ni headquarter. Chwng aro nukha na chini protester rok, chini supporter rok peacefully aro kaisa strike call up khaiwi chwng gather khai tongmani. Aro chwng twma nukha state police open fire khaikha chini peaceful protest o, chini protester rokni sakao. Chwng aige se khwnago chini borok rok ungklok twi guli kokjago, khogwi guli kokjago. But 2019 8 January o chwng nukha sal kwthang kwthang chini protester, chini supporter rokni sakao open fire khaijakmani. Boni bagwi TSF a salno chwng condemn khaio. Chwng TSF aphuru chwng khorang tisagwi chwng takswk jora a salno kosom sal hai khe Black Day hwnwi chwng palaiwi chwng decision nakha. Taklaibo chwng palainai. Chwng tangwi Black Day observe khaina nangkhana. Aro kaisa question mark tong. Baksa hongwi mano tangwi khai. Ba chwng omtahai salrokno chwng pogwi thangkha hwnkhe chwng TSF no chwng lachi swngchar wngnai hwnwi chwng boni bai omtahai decision namani. Chwng boni bagwi Tripura hasteni lukurokno koinai o salno nirokbo ta pokdi. Aphro chini supporter rok seven supporter rok borok bullet injuries wngkha. Boni bagwi TSF borokni loge tongo. Taklai chwng borokno call up khaikha. Ang borok bai personally kok sakha. Ang borokno sakha, "Nirok program majak phaidi. We want to honor you all." TSF borokno muito khlai tei borokno respect rw. Bureau Report, Chini Khorang.